Holan ho do rambu nasa i. Sada do na hupangido sian ho. Unang baen hansit rohangku. Haholongi au, sayangi au, songon au mangkaholongi ho. Kita berdoa. Kami bersyukur ya Tuhan, atas berkat yang sudah kami terima, khususnya pada hari ini, atas rencana pemberkatan anak kami, bere kami ya Tuhan, terhadap keluarga dari hula-hula ampara sidoli kami, marga Sitorus. Saat hari ini Tuhan, kami serahkan acara pernikahan daripada bere kami ini ke dalam tangan-Mu. Amin. Engkau yang membutuhkan, kami yang membutuhkan Tuhan pertolongan-Mu, supaya dalam segala sesuatu dari awal hingga akhir nanti tidak kekurangan sesuatu apa pun. Dan Engkau mencukupkan semua yang perlu untuk ini, Tuhan. Dan kedua belah pihak na marhula-hula boru ya Tuhan, supaya memiliki hati yang sama. Amin. Untuk membentuk, berdoa untuk anak-anak kami Tuhan, dalam membentuk keluarga yang baru. Amin. Dalam perjalanan menuju ampara kami marga Sitorus saat hari ini Tuhan, di perjalanan untuk melaksanakan adat sesuai dengan adat kami Tuhan. Engkau mengiring-iringi perjalanan kami di perjalanan sampai kepada tempat Sitorus Tuhan. Demikian juga nanti sesudah dari sana sampai pemberkatan ke gereja, Engkau tetap mengiring-iring kami. Dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Soma ho di haposoon, hot ma ho di hatuaon. Seni ma hamu manjalo. Di na patupahon angka manjalo pasupasu parbagason ni anakhonta. Jadi songon pamuhai. Asa mamuhai na uli ma, mamuhai na denggan ma di hita na mardalan na uli. Langsung dia pe angka raja nami. Hasangapon na laho panganonmu. Ndang na marholi, ndang na martohi. Tung i dope na boi tarpatupa hami mandapothon hamu. Tarapot ma songon hata ni situatua, sititi sompa ma golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na pasahat hami on. Ba sai godang ma di hamu pinasuna. Salam. Anggo na padimposhon annon di angka dengke sipasahaton nami tu hamu, pos ma rohamu, sahat ma i. Alai anggo apala na mamuhai ulaonta di apala tingki, molo tung songon on pe na tarpatupa hami nuaeng. Taringot di dengke na mungkin na sipasahat hami. Unang pola gabe mangkurangi las ni rohanta di apala tingki on. Hata ni natuatua do mandok, sititi ma sigompa, hodong ma i las ni ruma. Otik so sadia sipanganon dohot dengke na mokmok on na boi patupa nami di apala tingki on. Debata ma na manggohi pasupasuna. Oke. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus, Kau mengasihiku. Kau memilikiku. Hanya ini, Tuhan, persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Sebab tak kumiliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk kupersembahkan. Hanya ini, Tuhan, permohonanku, terimalah, Tuhan, persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alat-Mu seumur hidupku. Betapa hatiku berterima kasih, Yesus, Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini, Tuhan, persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Sebab tak kumiliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk kupersembahkan. Hanya ini, Tuhan, permohonanku, terimalah, Tuhan, persembahanku. Pakailah hidupku sebagai alat-Mu seumur hidupku. Martangiang ma hita. Pujipuji dohot mauliate sombahonon nami tu adopanMu Tuhan, siala asi dohot holong ni rohaM Tuhan. Boi hami Tuhan sehat saribu-ribuan bagas tingki on Tuhan. Tuhan, tangkas diboto Ho Tuhan, i ma anak ni huriaM dohot boru ni huriaM. Nangkin nai na manjalo pamasumasuon sian bagas joroMi Tuhan, marhite naposoMi Tuhan. Tuhan, buka ma rohanami Tuhan, pasada rohanami Tuhan, asa marsada ni roha hami laho padalanhon pamasumasuon ni boru ni huriaM on manang beberenami Tuhan. Songon i Tuhan. Sai tiur-tiur ma ari-ari on Tuhan. Asa boi mardalan denggan acara paradaton nami Tuhan di halak habatahon. Mauliate ma di Ho Tuhan, marhite-hite Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Ari on do na jinadihon ni Debata, ala ni i, marlas ni roha ma hamu disi, hamu angka na niasiana. Sai pabotohon ma tu ahu angka dalan hangoluan, asa sun ma las ni roha di adopan ni bohim. Angka hasudungan ni roha masa di siamunmu saleleng-lelengna. na sian Tuhan Debata, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot sian Tondi Porbadia. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, tarlumobi ma di anak dohot boru ni hurianta di bagasan tingki on, di na manjalo pasupasu parbagason sian tonga ni hurianta. Hata ni Debata laho mambohali nasida, paborhathon anak dohot boru ni hurianta dison, di na laho mamungka pardongansaripeon. Diparbohali Debata do hamu nuaeng na dua dison marhite sian hatana di Epesus 5 ayat 2. Didok songon on disi. Jala parangehon hamu ma haholomon i songon Kristus i, na mangkaholongi hamu, jala dilehon do dirina humongkop hita, gabe silua jala pelean, bahen uap na hushus tu Debata. I do sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, tarlumobi ma di hamu na dua, di Amang Indra Iroanto dohot di Ina Widi Natalia. Tapi sebelumnya, Ina Widi bisa salah. Ngerti? Oke. Adong pandohan na mandok. Di bagasan hadirion ni rumah ni percintaan. Didok songon on. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke langit. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Proses percintaan tentu ada mindsetnya. Proses dalam suatu percintaan tentu ada proses. Proses ni sada holong tubu di ngolu ni sasahalak tentu dibarengi marhite panatapan. Tidak mungkin satu pasangan membentuk suatu ikatan cinta jika tidak didasari dalam sesuatu proses. Sedangkan molo na pinatongotongop pe, tontu adong do proses. Prosesna, adong do sampulu. Oh, do, nah, kalau si tu si borua, adong do sampulu. Oh, do, tentu ada proses. Ra, i do ra, itulah yang mungkin yang terjadi di antara kalian berdua. Tentu proses pandangan pertama itu tentu sekali kalian yang tahu bagaimana historisnya awal mula cinta kalian berdua. Tahu kan? Amang Luis, dia mau pergi dari ke Inang William. Di Tanjung Rawa, di Iya, Tanjung Rawa kan luas. Dulu aku juga di situ melayani, di Supak Utara, 4 tahun aku di situ melayani. Di tempat pekerjaan. Hah? Di tempat pekerjaan. Tempat kerja. Inang Willy? Tempat kerja juga. Luar biasa. Ada macam, ada juga di sesuatu tempat untuk menjadi sesuatu historis yang mungkin itu menjadi akan sejarah di dalam percintaan di tengah-tengah kehidupan kita. Ada banyak cara orang bertemu untuk menciptakan cinta kasih mereka berdua. Molo na dua nangkin di parkarejoan, tentu sekali mungkin ada yang melatar belakangi. Ya. Ataupun melatar belakangi itu tergantung kalian berdua. Walaupun contohnya kalian dipertemukan dalam satu kerja, tetapi proses pertemuan itu, itulah akan menjadi satu keindahan yang tidak boleh akan terlupakan. Amin. Jadi, di sini bere uang lubis inang Pilion, baru tortor. Tortor parjolo. Nah, anggo pe memang kalau tertaruh ada sesuatu naluri cinta itu ya. Piga taon, piga taon, piga taon? Marsitandaan, 3 taon, Amang. 3 taon. Molo marsitandaan pe? Alai molo na parjolo, mardongan do biasa. Oh, luar biasa do. Parjolo diawali dengan komunikasi, miscommunication. Tentu itu yang paling indah. Menunggu jawaban, Inang Willy mungkin, Amang Lubis menunggu time, menunggu waktu. Dan saya yakin dengan melalui seluler telepon, dan saya yakin kalian pasti akan menunjukkan sesuatu mata marwah daripada alunan percintaan. Benar tidak? Telepon sampai 2 jam. Itu kan? Saya tahu juga, dan ini sesuatu nanti akan saya teliti juga ini, bagaimana proses dampak seluler terhadap percintaan pasangan muda mudi. Nah, kemudian apa kalau luar biasa percintaan di remaja. Boi do martelepon sampai 4 jam. Hape molo huhut ahu tingki i, memang ndang Android dope masa tingki i. Alai molo 10 menit dope ahu martelepon tu inang, asa be, ahu sidohononmu, i do. Anggo nuaeng tahan baca. Jala luar biasa. Masing-masing pasangan satu sama lain menunjukkan identitasnya yang merupakan sesuatu hal yang indahnya. Na bagak-bagak i do, mangkatai pe diatur sedemikian rupa supaya masing-masing dari setiap pasangannya supaya tidak menyinggung perasaan. Jangan-jangan, adong do tong godang, dung sae ma martelepon, taruh ma na dao, taruh ma bolo, dayang, tapi kita tutuplah dalam doa. Nah, kan, jolo martangiang ma rupani, laho manutup na martelepon. Tapi persoalannya, itu yang menjadi masalah. Mengapa sesuatu pada saat pacaran, ibarat keindahan itu tercipta, ibarat keindahan itu betul-betul terlihat. Namun persoalan di belakang, ketika sudah berumah tangga, apa yang terjadi? Di mana kau yang bertelepon setelah mau menutup telepon, kau berdoa? Di mana kau yang selalu bertelepon mengatakan, "Beb, udah makan, Beb"? Di mana kata-kata itu? Hilang sirna setelah berumah tangga. Ini yang menjadi problem. Amang Lubis, apa yang mendasari hatimu untuk mencintai Inang Lubis? Bagak parjolo, baru burju. Bagak, baru burju. Apa yang sudah kau pikirkan dia? Apa yang dia maksud, Pak? Parjolo, laku, Bang. Oh, bagus. Inang Willy, apa yang mendasarimu untuk menerima Amang Indra? Yang pertama, dia orangnya dewasa, udah gitu tegas dalam pendirian. Tegas dalam pendirian. Luar biasa. Oke, dan satu kata yang saya terima dari Amang Indra, ini yang susah dilakukan orang. Hati. Ukuran cinta, ukuran ni holong dohot ama, bukan persoalan materi. Ukuran cinta bukan persoalan harta. Tapi ukuran cinta adalah itu yang Amang katakan tadi, adalah hati. Hamu ale angka na pinatamaon ni Debata, ditahi rohamuna do nuaeng naeng marabagas. Alai ndang tama halak Kristen marabagas songon na so tumanda Debata. Antong, tangihon hamu ma jolo hata ni Debata, taringot tu ruhut ni pardongansaripeon ni halak Kristen. Jadi ditompa Debata ma jolma i tumiru rupana. Rupana ditiruhon Debata laho manompa ibana. Baoa dohot boruboru nasida ditompa. Dung ditompa Debata jolma i, didok ibana: Ndang denggan sada baoa i punjung. Hubahen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana, bahen angkupna. Alai sian mulana i dope, di hatotompana i, baoa dohot boruboru nasida dibahen. Alani i, tadingkonon ni baoa do amana dohot inana, patophon dirina tu niolina. Na gabe sada daging do nasida na dua i, asa ndada dua be nasida. Tung sada daging do. Angkup ni i, didok Tuhan Jesus, ganup na paulakhon na niolina, ia so alani na marmainan, na palangkup hosa do. Pangalangkup do nang na mambuat na sirang i. Antong, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on didok Debata tu baoa: Hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihutamuna be, songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humongkopsa. Unang muruk hamu dompak nasida. Ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sangap bahen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru: Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloina di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni pardihutana, songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon botor, porman, toman, mardongan halambohon dohot hademahon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong, songon angka na marparangehon hata ni Debata ma hamu, sumolukhon parasi ni rohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipauneaunean ma hamu dohot masiasiasian. Saluhut rinting ni roha, muruk, rimas, panonghaihon dohot pangincahion i, dao ma sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i, masihaholongan ma hamu, ai i do rahutraut ni na sun denggan. Dung i, dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna, jala saluhut na binahenmuna, marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon i. Na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho ale amang pangoli si Indra Irwanto Lubis. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Willy Natalia na niririkmon gabe donganmu saripe? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana? Na olo do ho manganjuanju dohot hagaleonna, tung sura humurang parangena, jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma. Na manungkun ma ahu dohot di ho ale inang Willy Natalia, niririk ni si Indra Irianto Lubis on, bahen donganna saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Indra Irianto Lubis on gabe sinondukmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot marpangalaho na ture maradophon ibana dohot marparangehon parange na badia paboa halak Kristen ho? Jala na so tupa mangilolok ho manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma alusmu. Naposo ni Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu, marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia do ahu mandok, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amen. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta, Anakna dohot Tuhan Jesus Kristus. Sai dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondi. Pasupasu parbogason sian Tuhanta marhite naposo. Alani dohonon ni hurianta do tu hamu na dua. Selamat menempuh hidup baru. Selamat menempuh rumah tangga. Alani i dison dipaborhat hurianta HKBP Kota do hamu di na laho mamungka mardongan saripe marhite sian hata ni Debata. Dison Dibel dohot Ompu Eden, on ma dasormuna dipasahat hurianta laho mambohali hamu di rumah tanggamu. Tongtong ma rumah tanggamu tetap berlandaskan, berdasarkan firman Tuhan. Selamat, Tuhan memberkati. Tahuti ma muse ulaonta, partingkian on pinasahat ma. Tuhanta, sai pinur do domi, sai pinur, sai pinur, sai pinur, satu, dua, ya. Sai pinuji ma Tuhanta, parholong Sai manumpak ma Tuhanta, gabe hita on sude. Tapuji ma Tuhanta, marende. Tatangiangkon ma pilihan on tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam birbir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Rap ma hita mangidohon di tangiang Ale Amanami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia, i ma mangaramoti huhut mamasumasu hamu saluhutna. Amin. Masa roham di na hansit nang sonang, paiaran saleleng ni ngolu. Ahu di ho, ho di ahu, ahu dohot ho. Lam hibul ma baen denggan ni basa, pasiat ahu di roham. Togu ahu tu dalan na denggan, boan ahu sai boan ahu tu dia pe holan. Saleleng binsar mata ni ari, saur dohot satortor hita hasian. Saleleng binsar mata ni ari, marsipasorangan hita hasian. Lam hibul ma baen holong ni roham, pasiat ahu di roham. Togu ahu tu dalan na denggan, boan ahu sai boan ahu tu dia pe holan. Saleleng binsar mata ni ari, saur dohot satortor hita hasian. Saleleng binsar mata ni ari, marsipasorangan hita hasian. Boan ahu sai boan ahu tu dia pe ho hasian. Boan ahu sai boan ahu tu dia pe holan. Saleleng binsar mata ni ari, saur dohot satortor hita hasian. Saleleng binsar mata ni ari, marsipasorangan hita hasian. Saleleng binsar mata ni ari, marsipasorangan hita hasian. Marsipasorangan hita hasian. So ma ho.